Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе яланхи пекех Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑй айӑпне йышӑнмасть. Паян Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗн экс-судйи тӗлӗшпе суд пуҫланчӗ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑсса асӑрханмасӑр ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ытларах ӗҫлетӗн, пенси ҫавӑн чухлӗ пысӑкрах пулӗ. Пенси реформи малалла пырать. Республика ҫийӗн циклон хуҫаланать. Ҫумӑр ҫӑвать пулин те синоптиксем ҫанталӑк ӑшӑтасса шантараҫҫӗ. Унтанпа ҫулталӑк ҫур иртнӗ, анчах ҫав инкек халӗ те манӑҫман. Республикӑн Аслӑ сучӗн судйи пулса ӗҫленӗ Андрей Емельянов тӗлӗшпе суд пуҫланчӗ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑсса асӑрханмасӑр ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Паян Шупашкарта Ленин район судӗнче пӗрремӗш лару иртрӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. 47-ри Андрей Емельянова Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 264-мӗш статйин виҫҫӗмӗш пайӗпе айӑплаҫҫӗ. Уголовнӑй ӗҫе инкек хыҫҫӑн ҫулталӑк иртсен ҫеҫ пуҫарнӑ. Следовательсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ӗҫпе тӗрлӗ кӑткӑс экспертиза ирттерме тивнӗ. Статусне кура Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн председателӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарас ыйтупа судьясен аслӑ квалификациллӗ коллегине тухма тивнӗ. Йӗрки ҫапла. Материалсене территори принципне тӗпе хурса Шупашкарти Ленин районӗн судне панӑ. Паян пӗрремӗш лару. Суда пурнӑҫран уйрӑлнӑ Евгений Александровӑн ашшӗпе амӑшӗ тус-тантӑшӗ килнӗ. Аса илтеретӗп, инкек 2011 ҫулхи декабрӗн улттӑмӗшӗнче 17 сехет те 20 минут тӗлнелле пулнӑ. Черри рулӗ умӗнче республикӑн Аслӑ сучӗн судйи Андрей Емельянов пулнӑ. Аварире 34 ҫулти хӗрарӑм вилнӗ. Ҫав кун Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи суту-илӳ центрӗнче бухгалтерта тӑрӑшнӑ Евгений Александрова килне васканӑ. Ытти чухнехинчен ӗҫрен темӗншӗн иртерех ыйтса тухнӑ вӑл. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнаканскер килне ҫав каҫ ҫитеймен. Ҫул урлӑ каҫма тӑрсан вӑл автомашина айне лекнӗ. Андрей Емельянов тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Анчах йывӑр суранӗсене пула 34-ри хӗрарӑм вырӑнтах вилсе кайнӑ. Следовательсем республикӑн Аслӑ сучӗн экс-судйин айӑпне туллин ӗнентерсе памалли материал пухнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, водитель ҫул-йӗр правилисене пӑсса ҫынна вилмеллех суран кӳнӗ. Тӗрӗслев Андрей Емельянов руль умӗнче урӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Машина хӑвӑртлӑхӗ 50-60 ҫухрӑм пулнӑ. Анчах водитель ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмен. Урамра тӗттӗм тата йӗпе-сапа пулнӑ. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна ҫитнӗ ҫӗре хӑвӑртлӑха чакарман. Ҫын пуррипе ҫуккине те пӗлме васкаман. Андрей Емельянов вара хӑйне айӑплӑ тесе шутламасть. Хӗрарӑм юраман ҫӗртен каҫнӑ тесе ҫирӗплетет. Экс-судья адвокат пулӑшӑвӗпе усӑ курмарӗ. 34-ри Евгений Александровӑн ашшӗ-амӑшӗ вара ун сӑмахӗсемпе килӗшесшӗн пулмарӗҫ. Фемида суд тенкелӗ ҫинче кам пулнине пӑхмасӑр тӗрӗс йышӑну тӑвасса шанаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Суд процесне август уйӑхӗн варринче малалла тӑсаҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ свидетельсем чӗнме палӑртаҫҫӗ. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Паян Шупашкара Швеци элчин канашҫи Томас Халберг килсе ҫитрӗ. Вӑл строительство тата энерги перекетлес тӗлӗшпе пухнӑ опытпа паллаштарать. Ҫавӑн пекех Шупашкарта Симбиосити программӑна пахалӗҫ. Программӑн тӗп тӗллевӗ промышленность производствине ӳстересси, ҫакна ҫутҫанталӑка пысӑк сиен кӳмесӗр тӑвасси. Швецире энергие ҫутҫанталӑк пурлӑхӗнчен мар, ҫӳп-ҫапсан илессине пысӑка хураҫҫӗ. Каяшсене вырнаҫтарасси, ҫулсене юсасси, Шупашкар пуҫлӑхӗсем ҫак ыйтӑва Европа ҫӗршывӗнче мӗнле татса панине тӗпчесе пӗлӗҫ. Мӗн чухлӗ ытларан ӗҫлен, ҫавӑн чухлӗ пенси пысӑкрах пулӗ. 2015 ҫултан ӗҫ пенсине ҫӗнӗ мелпе шутлама тытӑнӗҫ. Улшӑнусем пирки паян Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче каласа пачӗҫ. Паян пенси ӗҫ сӗнекен мӗн чухлӗ укҫа уйӑрса панинчен килет. Ҫын миҫе ҫул ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ мар. Апла пулсан чылай ҫул ӗҫлекен те пӗчӗк ӗҫ стажӗллӗ ҫын та пӗр укҫанах илме пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пенси тытӑмӗнче сахал мар улшӑну пулчӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫулсенче страховани пайӗсӗр пуҫне пенсин пухӑнакан пайне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ сыхланса юлӗ. Анчах 2015 ҫултан ҫулталӑкри пенси коэффициентне палӑртма тытӑнӗҫ. Ӗҫ укҫин калӑпӑшӗнчен тата стажран килет вӑл. Енчен те хӗрарӑмсем 30-40, арҫынсем 35-40 ҫул ӗҫлеҫҫӗ пулсан вӗсене пӗр коэффициент хушса тӳлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 35, арҫынсем 40 ҫул ӗҫлеҫҫӗ пулсан вӗсене 5 коэффициент хушӗҫ. Ҫапла майпа пенсин страхлакан пайне чи пысӑк шая 10 коэффициента ҫитерме пулать. Ҫӗнӗ правилӑсемпе хӗсметре пулни те, ачапа ларнӑ тапхӑр та ӗҫ стажне кӗрӗ. Ҫапла майпа пенсие каярах тухсан тӳлев те пысӑкрах пулӗ. 2025 ҫултан вара ӗҫ пенсине илме хальхи пек 5 ҫул мар, сахалтан та 15 ҫул ӗҫлемелле пулӗ. Ҫак шая ҫитеймесен хӗрарӑмсене 60 ҫултан, арҫынсене 65 ҫултан социаллӑ пенси парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Раҫҫейре пин ҫынран 14-шӗ донор. Юн ҫителӗклӗ пултӑр тесен вара 25-рен кая мар пулмалла. Августӑн виҫҫӗмӗшӗнче донорсен шӑматкун иртет. Раҫҫей шайӗнчи пуҫарӑва Чӑваш Ен ҫулленех хутшӑнать. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Юн паракансене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш станцийӗсем ирхине сакӑр сехетрен йышӑнӗҫ. Юн паракансен паспортпа пымалла, унччен маларах ятарлӑ апатлану йӗркине пӑхӑнмалла. Эрех-сӑра ӗҫме юрамасть, аспирин, анальгин тата ытти мелпе усӑ курмалла мар. Пирус туртакансем пӗрер сехет чӑтма тивет. Ҫуллӑ, пылак, пӑрӑҫлӑ тата тӗтӗмленӗ апат-ҫимӗҫе пӗрер кун ҫимелле мар. Июль уйӑхӗн юлашки кунӗсем республикӑра питӗ ҫумӑрлӑ пулчӗҫ. Йӗпе-сапа вырма ӗҫӗсене ирттерме чӑрмантарать. Ҫитес вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк мӗнле пулассине Чӑваш гидрометцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов телефонпа каласа парать. Ҫак эрнери ҫанталӑка циклон витӗм кӳрет. Ҫавна май пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Вӑхӑт-вӑхӑт ҫумӑр ҫӑвать, кассӑн-кассӑн вӑйланса аслати авӑтать. Уйрӑмах кӗҫнерникун шалкӑм ҫумӑр пулма пултарать. Ҫил ҫурҫӗртен ҫеккунтра 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 10-15 градус, кӑнтӑрла 20-25 градус ӑшӑ пулать. Чулхулара «Гвардеец» хӳтӗлевпе спорт лагерӗ иртнӗ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ултҫӗр ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Тупӑшура чӑваш команди тӑваттӑмӗш пулнӑ. Чатӑр лагерӗнчи пурнӑҫ тата ӑмӑрту хӑйнеевӗрлӗхӗ пирки каччӑсем вӗрентӳ министерстви ирттернӗ тӗлпулура каласа пачӗҫ. Ҫар чаҫӗнчен тӳрех ҫавра сӗтел хушшине. Чулхула облаҫӗнче «Гвардеец» хӳтӗлевпе спорт лагерӗн иккӗмӗш смени вӗҫленчӗ. Мероприяти Орленокпа Зарница евӗр. Анчах кунта хутшӑнакансем йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем, нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнекенсем. Мероприяти тӗллевӗ – патриотизм туйӑмне ҫирӗплетсе ҫар ретне тӑма хатӗрлесси. Кӑҫал лагерь Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш хут иртнӗ. Пӗр вӑхӑтрах Чулхулара тата Пенза облаҫӗсенче. Унта вӗсен строевая подготовка, пӑшалран пересси, ҫар дисциплинине мӗнле тытасси тата ытти мӗнле салтаксем мӗнле служить тӑваҫҫӗ, вот ҫавӑн пек вӗсем тоже ӗнтӗ ҫав программа вӗсем валли тунӑ унта. Ну, уйрӑм соревнованисенче вӗсем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, пӗрмӗш вырӑн йышӑнни те пур унта. Пирӗн Краснов пӗрмӗш вырӑн пӑшал перессинчен йышӑннӑ. Чӑваш команди 20 ҫынран тӑрать. Вӗсене пур республика шкулӗнчен суйланӑ. Анчах та тӗп пайӗ 15 ача пиллӗкмӗш гимназире аслӑ классенче вӗренекенсем. Чӑваш Ен команди тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Малти вырӑнсене Киров облаҫӗ, Тутар тата Удмурт республикисем йышӑннӑ. Хама арҫын пек туйтӑм эп. Мӗншӗн тесен, потому что на пире пеме вӗрентрӗҫ, грантпа петӗмӗр унта, окопсем чаврӑмӑр, экскурсине Нижнине кайрӑмӑр, бассейна кайрӑмӑр унта. Ҫамрӑксене хавхалантарма Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн Михаил Бабичӑн ячӗпе пурне те сехетсем панӑ. Унсӑр пуҫне кашни тӗрлӗ парнене тивӗҫнӗ: флеш-карта, кутамкка, чатӑр тата пурнӑҫра кирлӗ ытти хатӗрсем. Ҫитес ҫулсенче мероприяти анлӑрах иртессе шантараҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Кӑҫал ултҫӗр шкул ачи ҫеҫ хутшӑнчӗ пулсан, тепӗр ҫул вӗсен йышӗ 7000 ҫитме пултарать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Вӑл сакӑр ытла юрӑ авторӗ. Ентешсен хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма халласа хӑварнӑ вӑл. Сатур Яковне асра тытса Тутар Республикинче чӑваш халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тутарстанра фестивальсем час-часах иртеҫҫӗ. Чӑваш халӑх пултарулӑхӗпе ҫыхӑннисем уйрӑмах савӑнтараҫҫӗ. Йӑвашкел конкурса кунта пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑна Сатур Яковне халалларӗҫ. Паллӑ ҫынна ку тӑрӑхра лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе чӑваш халӑх юрри-кӗввине, ташши-такмакне ӗмӗрлӗхе упраса хӑварма пултарнӑ. Юрӑ пуххисем тӑван халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ, чӑвашлӑх туйӑмне кашнин чӗринче вӑратаҫҫӗ. Ҫак сборник тӑрӑххин эпир юрӑсем вӗт-ха юрласа конкурссене ҫӳретпӗр. Хусан хулинче Петӗр Хусанкай ячӗллӗ Чӑваш культурӑпа общество центрӗн ертӳҫи Сергей Петрович Степченко пур иккен. Вӑл чӑвашсемпе ӗҫлет, пирӗн республикӑна килсе каяҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, поэтсемпе, артистсемпе, телевиденипе питӗ пысӑк ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӑл мана калать, эс ку, тет, юрӑсен ӑҫтан пӗлен, тет, ку сборник сан ӑҫта выртать, тет, вӑл манӑн тӑван пулать вӗт-ха, тет, манӑн вӑл тете пулать, тет, вилес умӗн каласа хӑварчӗ, тет. Кӑштах кӑлартӑм хам юрӑсене, анчах та манӑн тата 800 юрӑ выртать, тата ман ял истори выртать. Тархасшӑн, эп вилсессӗн те ман ӗҫе манса ан кайӑр, мӗнле те пулин сборниксем тен кӑларма пултаратӑр, ен мӗн те пулин тата ытти япаласем те туса кӑларма пулать тесе каларӗ тет. Вот пурнӑҫ ҫакнашкал вӑл, 100 ҫаврака тесе ахальтен каламастпӑр. Сатур Яковӗ чӑвашлӑхшӑн чылай тӑрӑшнӑ. Вырӑнти фольклор манӑҫа ан тухтӑр тесе халӑх юррисене пӗрчӗн-пӗрчӗн пухнӑ. Ятарлӑ пӳлӗмре курав йӗркеленӗ. Кунта хӑнасем ун пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Чи сумлӑ кӗнекесенчен пӗри – Йӑвашкел юррисен пуххи. Кунтах ун тӑван ял историйӗ ҫинчен те пӗлме пулать. Кӗнеке 1970-мӗш ҫулта кун ҫути курнӑ. Йӑвашкел фестиваль интереслӗ тата анлӑ пулнине палӑртрӗҫ Тутарстан чӑвашӗсем. Уява хатӗрлекенсене чӗререн тав турӗҫ. Хамӑн практикӑра кунашкал конкурс ирттересси манӑн пӗрремӗш хут ҫеҫ пулчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ хытӑ пӑлхантӑм. Сергей Петрович та Степченко, паллах, пӑлханчӗ. Анчах та пирӗн халь питӗ интернет ӗҫлет. Эпир мӗнле положени ҫырса кӑлартӑмӑр, мӗнле халӑха чӗнтӗмӗр ҫакнашкал ялта, Йӑвашкел ялӗнче Яков Сатур ячӗпе конкурс пулать тесессӗн тӗлӗнмелле пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑл ӳркенмен халӑх, вӑл ӗҫлеме те пӗлет, юрлама та пӗлет. Пурте хапӑл туса ҫак яла 200 ҫын таран килсе ҫитрӗҫ вӗт-ха. Пӗтӗмпе 20 коллектив пулчӗ пулӗ. Конкурс-фестивале Чӑваш Ен артисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тевет фольклор ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Паллах, пире ҫак юрӑ-кӗвӗсене хакламашкӑн пысӑк жюри кирлӗ пулчӗ. Жюрин председателӗ вара Раҫҫей тата Чӑваш Республикин искусствӑсен деятелӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн искусствӑсен факультечӗн профессорӗ тата вокал уйрӑмне ертсе пыраканӗ Станислав Алексеевич Кондратьев пулчӗ. Тата унпа пӗрле Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин искусствӑсен деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн композиторсен членӗ Юрий Павлович Григорьев. Паллах, вӑл та пирӗн искусствӑсен факультетӗнче ӗҫлет, вӑл пирӗн доцент, эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Халӑх поэчӗ Порфирий Васильевич Афанасьев. Ҫакнашкал пирӗн питӗ пысӑк делегаци унта кайнӑ. Тутарстанри Йӑвашкел ялӗнче ҫакнашкал уяв халиччен пулман. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем пурне те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Ытти чухне те хӑнана килсе ҫӳреме йыхравларӗҫ. Питӗ килӗшет, лайӑх кун пек пуҫтарӑннӑшӑн. Нумай ялтан пуҫтарӑннӑ, ҫамрӑкӗсем те, ваттисем те, пурте пур. Уявпа кашниех кӑмӑллӑ юлчӗ. Августа Уляндина фестивале малашне те йӗркелеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑн пек хитре те кӑмӑллӑ сюжетпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепрелле пуличчен.